Ta'ala, baik è dhâlem kaodi'ân dhunyawi lebbi paghi' neng kaodi'ân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Èmot dâ' ka orèng bhâghus, para rabu sè padâ molja. Ulama adhâbuwâghi, orèng bhâghus ka'dinto molaè dhâri Nabbhi Adam kantos ka ommat akhèr zaman. Manabi èbitonga, bâgiyân manossa-manossa super, manossa-manossa sè ampon èpalaèn, manossa-manossa sè ampon èbhâghusaghi bi' Ghustè Allah tanpa noda, tanpa cella, ka'dinto bânnya'an molaè dhâri Nabbhi Adam kantos dâ' ka ommat akhèr zaman paghi' sè bhâkal èpakalowara, èpangghi 124.000. Sampè' dâ' ka ommat akhèr zaman. Sampè' dâ' ka ommat akhèr zaman. Èpangghi 124.000. Karna tantona ommat akhèr zaman ka'dinto jhughân bâdâ pamimpinna. Molaè dhâri Nabbhi Adam kantos ommat akhèr zaman, kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon èpalaèn bi' Ghustè Allah, sè ampon èmolja'aghi bi' Ghustè Allah, sè ampon èbitong bhâghus dhunnya akhèrat bi' Ghustè Allah, sè ampon èotama'aghi bi' Ghustè Allah, orèng-orèng super mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala èpangghi 124.000. Pasèra sè 124.000 ka'dinto, para rabu sè padâ molja? Amin, amin. Sè 124.000 ka'dinto ternyata para nabi bân para rasul. 124.000 ka'dinto ternyata para nabi bân para rasul. Sè 124.000 ka'dinto èsarèng polè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsarèya sè super, sè lebbi super polè. Ternyata èpangghi 313. 313 ka'dinto ternyata orèng sè andi' duwâ' pangkat. Pasèra? Andi' pangkat nabi bân andi' pangkat rasul. Sè 313 ka'dinto èsarèng polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata èpangghi saghâmi'. Sè ka'dimma sè saghâmi' ka'dinto non asmana ampon tercatat è dhâlem kètab Al-Qur'an. Sè saghâmi' ka'dinto èsarèng polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsarèya sè lebbi ghântengan polè, sè lebbi mapanan polè, sè lebbi mornèyan polè, sè lebbi otama'an polè. Ternyata dhâri sè saghâmi' èpangghi lèma' non. Pasèra sè lèma'? Èbitong karna ghâmpang èbitong bân ghâmpang èapallaghi. Manabi sè 124.000, iyâ mon èbitonga ta' marè makè du malem. Para rabu sè padâ molja, sè saghâmi' èsarèng polè èpangghi lèma', pasèra sè lèma'? Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè lèma' ka'dinto èsarèng polè bi' Ghustè Allah. Sè lèma' ka'dinto èpalaèn polè bi' Ghustè Allah. Sè lèma' ka'dinto èpondhut polè sè palèng bhâghus, sè palèng utama, sè palèng molja mongghu Ghustè Allah, sè lebbi èkalebburin, sè lebbi èkacintain mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dhâri sè lèma' ka'dinto non èpennang pasèra? Èkaollè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri ka'dinto tadâ', Pak. Ahli langngè', ahli bhumè, kalangan manossa, jin, malaèkat, ponapa polè sè laèn, sè molja, sè agung, sè utama, sè lebbi èkalebburin bi' Ghustè Allah ètèmbhâng dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sè palèng utama, rasul sè palèng utama, nabi sè palèng molja, rasul sè palèng molja, èatorraghi dâ' ka kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan èpadhâddhi pangèkoddhâ, kaulâ ajunan èpadhâddhi ommaddhâ, ka'dinto sèttong nè'mat sè sanget agung, sè wajib èsokkorèn bân wajib èparhatèyaghi, sopajâ kaulâ ajunan paghi' èpanggil sebagai ommaddhâ è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Hal ka'dinto rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ampon èterrangngaghi è dhâlem ayat bân hadis. Ayatta saka'dinto. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sèngko' ta' ngotos dâ' kadhibi'in kakè Muhammad, dâ' alam semesta, kecuali kakè rèya aropa'aghi penyalur tang kanèserran dâ' ka alam semesta langngè' bân bhumè. Ka'dinto sebagian pendapat, no. Pendapat laèn, rahmatan ka'dinto bânnè ma'na hal. Tapè ma'na karana. Mon èma'naè ghellâ', "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," bâdâ dua pendapat ma'na. Sèngko' ta' ngotos dâ' kadhibi'in kakè Muhammad, kecuali halè rahmat untuk alam semesta bân èssèna, kecuali karena rahmat untuk alam semesta bân essèna. Mon halè rahmat, berarti Kanjeng Nabi Muhammad panyampai kanèserra Ghustè Allah. Andai kata ta' rabu Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ ajunan sakonè' otabâ bânnya' ta' kèra mèlo rahmatta Ghustè Allah. Tuh. Nomor dua, pendapat karena rahmat. Berarti ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bânnè namong panyampai rahmat, tapè huwa ainu rahmatillah. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto rahmatta Ghustè Allah, kèng èpabentuk manossa, èpahadir dâ' ka kalangan kaulâ ajunan, èatorraghi dâ' ka kaulâ ajunan, sesuai kalabân haditha, "Innama ana rahmatum muhda." Samasthèna dhinèng sèngko' rèya tang ommat, arèya rahmatta Ghustè Allah. Berarti dâri kalèma, "Ana rahmatun," sèngko' rèya rahmatta Allah, sèngko' rèya rahmat. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto rahmatta Allah kèng èbentuk manossa. Èatorraghi dâ' ka pasèra, èparabu dâ' ka pasèra, èpadhâteng dâ' ka pasèra. Muhda, èatorraghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Alhamdulillah. Ngèlanga è dâlem ayat sè laèn, para rabu sè padâ molja. Kaulâ ajunan kalabân rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, è dâlem ayat laèn èpessen kalabân dhâbu, "Qul," dhâbuwaghi Muhammad ka ommaddhâ. Padâpa Muhammad ka ommaddhâ, sampayaghi Muhammad ka ommaddhâ, "Bi fadlillahi wa bi rahmatih." Kalabân paparèngnga Allah, kalabân rahmatta Allah, "Falyafrahu," maka sopajâ pèrak ommaddhâ kakè jârèya kabbhi Muhammad. "Huwa khairum mimma yajma'un." Pèrak kalabân duwâ' sè adâ' jârèya, jârèya lebbi bhâghus ètèmbhâng dâri dhunnya bân essèna. Lebbi bhâghus dâri dhunnya bân essèna. Olama nyampoaghi saka'dinto, no. Jhâ' sakèng alam dhunnya ka'dinto bân essèna andi' kaulâ. Pas bi' kaulâ sadhâjâ ka'dinto, non, èsadhâkaaghi. Ghânjhârânna asadhâka dhunnya bân essèna, bân lebur pèrak polana èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, ghi' lebbi utama, lebbi molja ghânjhârânna pèrak èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad. Coba, fadlillah, paparèngnga Allah. Rahmatihi, rahmatta Allah. Ka'imma paparèng sè lebbi utama ètèmbhâng èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad? Ka'imma rahmat sè lebbi molja ètèmbhâng èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad? Tadâ'. Ka'dinto keistimewaan para rabu sè padâ molja è ka'dinto ommaddhâ. Nah, ka'dinto torè bhuto èpèkkèr bân èsokkorè. Kanjeng Nabi Muhammad palèng utamana nabbhi. Kanjeng Nabi Muhammad palèng utamana rasul. Ollè barokah. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad èpalaèn neng Al-Qur'an. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ta' èpadâ'aghi kalabân ommat-ommaddhâ nabbhi, ommat-ommaddhâ rasul sè kaadâ' kalabân dhâbu, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Dhibi'en kakè kabbhi jârèya ommat Muhammad palèng bhâghussa ommat. Palèng bhâghussa ommat. Tadâ' kata ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad mon ètanya'aghi, ka'dimma utama ommaddhâ Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Musa, nabi-nabi sè kaadâ', bân ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad mon ètanya'aghi, jawab alal itlaq. Para ulama adhâbuwaghi, iyâ tadâ' sè kata ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Namong saka'dinto para rabu sè padâ molja. Untuk maso' dâ' ka khairil ummah, untuk maso' dâ' ka ghus-bhâghussa ommat, ka'dinto ta' sadhâjâna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bhâghus. Sèttong conto. Abu Lahab bân Abu Lahab bânnè ommaddhâ Nabi Ibrahim. Abu Jahal bân Abu Lahab bânnè ommaddhâ Nabi Isa. Abu Jahal bân Abu Lahab ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ternyata sè duwâ' ka'dinto sayyida ahli jahannam, sayyida ahli nar. Ternyata makè ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad duwâ' ka'dinto dhâddhi ratona ahli naraka, para rabu sè padâ molja. Berarti ka'dinto ta' sakabbhiyânna ommat Muhammad maso' ka kabhâghusânna, ka kabhâghusân è dâlem ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Dâri ka'dinto Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, "Man sarrahu an yakuna min tilkal ummah." Sapa-sapa orèng sè andi' pangaterro, terro abâ'na maso'a dâ' ka ghus-bhâghussa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, maka jhâ' sampè' adhingghâl syartallahi fiha, dâ' syarat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon èsèfataghi è dâlem ghus-bhâghussa ommat Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Ommat Muhammad ka'dinto mennang dâ' ka ommat-ommat sè laèn karna andi' tello' sèfat. Ommat Muhammad ka'dinto mennang dâ' ka ommat-ommaddhâ Nabbhi bân Rasul sè laèn karana andi' tello' sèfat sè ta' èkaandi' bi' ommat-ommat sè kaadâ'. Nomer sèttong, ommat Muhammad ka'dinto, para rabu sè padâ molja, nya'-bânnya'an ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ngaghungè kayakinan sè teppa', sè bhendher, sè cocok, sè loros ka kayakinanna Nabbhi. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad bânnya' andi' kayakinan, Kayakinanna loros, cocok, teppa', padâ bân kayakinanna Nabbhi. Wa amma nabbhi-nabbhi sè kaadâ' kayakinanna aobâ è budi. Lebbi dinna' nabbhi sèdhâ. Conto, ommaddhâ Nabbhi Isa, dhâri engko' ka Nabbhi Isa, panèka rowa ètoro', sampè' èsembhâ. Kènto kata kalèrowanna. Kènto kata kalèrowanna. Sampè' èsembhâ. Kènto neng masalah kayakinan. Tapè ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad bhunten. Kanjeng Nabbhi Muhammad sè molja kènto ommaddhâ andi' anggheppan, "Huwa Abdullahi wa Rasuluh." Arowa Kanjeng Nabbhi Muhammad rowa kabulâna Allah bân utusanna Ghustè Allah. Kènto sè partama. Nomer dua, sèfatta ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad kènto makon bhâghus. Makon bhâghus, ngajhâk dâ' ka kabhâghusân dâ' ka sè laèn. Nomer tello', ommat Muhammad kènto para rabu sè padâ molja, nyegghâ dâri bhârâng jhubâ'. Pasèra orèng sè terro maso'a dâ' ka khairil ummah? Ghus-bhâghussa ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad, ta' nèng lepas dâri tello' kènto. Nomer sèttong, andi' kayakinan sè teppa'. Nomer dua, andi' lalakon makon bhâghus, alang-lang dâri bhârâng jhubâ'. Nah, manabi abhânta'a grup otabâ kalompo' sè sanget jelas, bânnè ta' jelas sè laènna, sè sanget tampa', adâ' sè kata Front Pembela Islam. Bânnè polana dhân kaulâ kènto FPI. FPI kènto para rabu sè padâ molja, mon ta' cocok bân atoran Al-Qur'an bân hadis, ta' noro' makè pasèra, Pak. Ta' dukung makè pasèra. Kenapa? Ulama sè kerras bân ulama sè kalem padâ adukung kabbhi ka FPI. Kecuali ulama sè andi' sèfat munafik. Mon andi' sèfat munafik, la kan kodhu mundur. Karna rèng munafik kènto bhâghus lowar, jhubâ' dâlem. Rèng munafik kènto yaquluna bi alsinatihim ma laisa fi qulubihim. Rèng munafik kènto mon colon ka tèmor, tapè atèna ka bârâ'. Rèng munafik kènto colon bhâghus, tapè tèngka lakon jhubâ'. Rèng munafik kènto ngato iman dâ' ka Ghustè Allah, tapè atèna kafir. Rèng munafik kènto non orèng sè mudzabdzabina baina dzalika, la ila haula wa la ila haula. Mon jaya è kalompo' kafir, maso' ka rèng kafir. Kènto rèng munafik. Mon jaya è kalompo' Islam, èdina'aghi sè kafir, aghâbung ka sè Islam. Kènto rèng munafik. Dhâddhi, rèng munafik kènto urusan kènto. Bilâ nyaman mongghu tabu', kènto neng adâ'. Apa padâ rammè mon para pelosor Islam rèng munafik? Padâ ta' salamet Front Pembela Islam. Sènga'-sènga' bânnya' sè munafik è dâlem. Mon parappa'na bânnya' orèng kampong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Neng adâ', Pak. Enjâ' sè bâdâ pan-panapan, noser paburun, Pak. Dhâddhi kènto padâ kongan. Lamma rèng munafik è ahdi Rasulillah, zaman Kanjeng Nabi ketika itu. Mon ghi' è lorong pon neng adâ', Pak, rombonganna neng adâ'. Abdullah bin Ubay bân tentara sè berangkat ka perang Uhud. Apa padâ maso', kèng dâpa' ka Uhud. Ngatèlèn ka moso. Abunu rodan ghân sèttong. Abunu rodan ghân sèttong. Kènto rèng munafik. Nah, dhâri kènto ngèrèng kaulâ ajunan mon terro maso' adâ' ka khairil ummah. Terro èako bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad selaku ommaddhâ paghi' è akhèrat, ngèrèng. Pertahanaghi. Ghân ka imam ampun. Kayakinan jhâ' sampè' kalowar dhâri kayakinanna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bâdâ è ka'emma kayakinanna Ahlus Sunnah wal Jamaah? Bâdâ neng kalangan ulama. Èngghi sapanèka bângkèn. Ulama sè loros, ulama sè istiqomah. Bânnè ulama sè nyal-kenyol, bânnè ulama sè ghâ-oghâ. Para rabu sè padâ molja. Nomer dua, kodhu makon bhâghus, alang-lang dhâri bhârâng jhubâ'. Kènto sèfat sè bâdâ ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè noro' bhunten kamoljâ'ânna Kanjeng Ghustè Muhammad paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Kanjeng Ghustè asengghâ. Molaè ghi' dhâri sowarghâ. "Nahnul akhirunas sabiqun." Engko' èpakalowar ka budi bân tang ommat, èpakalowar dhi budi, kèng as-sabiqun bhâkal maso' adâ'-adâ' paghi' dâ' ka dâlem sowarghâ. Ta' kabbhi kèng. Ta' kabbhi. Sèttong buktè para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, akhèrra orèng sè kalowar dhâri naraka, dhi budina orèng sè kalowar dhâri naraka, marèn orèng dhâri naraka pas ètotop, ta' mamaso'a orèng, ta' makalowara orèng, ternyata sèttong rèng lakè' dhâri tang ommat, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè dhâri ommaddhâ Nabi Mosa sè kalowara dhi budi dhâri apoy naraka. Bânnè ommaddhâ Nabi Ibrahim, tapè ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sèttong rèng lakè' sè bhâkal kalowara dhi budi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Tapè para rabu sè padâ molja, pasèra sè lakè' ghellâ'? Sèttong rèng lakè' ghellâ', rajulun min Juhainah. Sèttong rèng lakè' dâri kampong Juhainah. Rèng lakè' dâri kampong Juhainah. Ngoca' rèng Ansor, "Adu, alhamdulillah, bânnè rèng Ansor kakana, èko." Mangkèn ghâllu, tarètan. Mangkèn ghâllu, mangkèn ghâllu. Rajulun min Juhainah. Ka'dimma Juhainah kènto? Sèttong perkampongan neng pinggiran kota Madinah. Sèttong perkampongan dâri pinggiran kota Madinah. Dan polè bâkto hajji ghi' bhuru kènto, no? Berangkat dâri hotel ka Tan'im, parappa'na umroh, bâdâ supir orèng celleng, no? Bi' polè tanya'aghi, ghilâ ca' Arab, ca' Arab, kan ka'dimma mampu. Kakè dâri dimma? Engko' min Juhainah. Engko' rè min abna'is sahabah. Engko' rè dâri kampong Juhainah. Engko' rè na' poton sahabat engko' rè. Subhanallah. Arèya, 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 sapo ayah. Lah, rajulun min Juhainah jârèya dhâggi' bâdâ rèng lakè' dâri kampong Juhainah jârèya akhèrra tang ommat sè kalowar dâri budi dâri apoy naraka. È bâkto Kanjeng Nabi Muhammad aparèng kabhâr kènto bâdâ rabu sè padâ molja. Bâdâ sèttong sahabat Sayyidina Mu'adz ibn Jabal adhâbuwâghi, "Uhibbu an akuna ana huwa ya Rasulullah." Orèng lakè' kènto mandhâr teppa' ka dân kaulâ, Rasul. Sè kalowar dâri budi dâri naraka kènto mandhâr teppa' ka dân kaulâ. Bi' Sayyidina Mu'adz. Tapè jâ' sahabat sè laèn, "Mu'adz, apa kakè ta' mèyarsa? Ala tasma', apa kakè ta' ngèdhing? Hadza akhiru rajulin yukhraj minan nar." Arèya akhèrra rèng lakè' sè èpakalowar dâri naraka. Apa kakè mènta jârèya? Iyâ, Kè. Ta' arapa, Kè. Mandhâr teppa' ka engko'. È mana iyâ? Ètèmbhâng tadulgep. Ètèmbhâng tadulgep ta' kalowar polè. Ango'an ghi' maso' ka naraka bhender èpakalowar dina makè èbuwân taon. Jadi orèng ontong jadi. Jadi orèng salamet dâri mana apa, non? Dâri angkaran sahabat, terros sèdhâ ngèbâ iman bân Islam. Karena ca'èpon ulama, orèng la lolos ngèbâ iman bân Islam, soal abâ' èdukanè, soal abâ' èsèksa, è jâ' salana abâ', abâ' la nyala è alam dhunnya. Kalau mangkèn sala abâ' la rajâ dhusa, pas iman bân Islam èkolot. Èkolot dâri sèksaan para rabu sè padâ molja. Sajân-lajânna zaman. Nah, dâri ka'dinto ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ è dâlem papangghi'ân ka'dinto ngèmodhi masalah kaotama'anna ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ngèrèng para rabu sè padâ molja, kaulâ ajunan ka'dinto andi' arebbhân kalabân lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, lebur dâ' ka orèng saleh, arebbhân kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èpapolonga kalabân orèng-orèng sè bhâghus. Namong mangkèn, para rabu sè padâ molja, Kanjeng Ghustè lambâ' onèng adhâbu, non. Konco'an hadis sè ka'dinto sèstona lanjhâng, bâkto ka'dinto sempet. "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Orèng rè ghun-laghun bhâkal èpapolonga kalabân bur-leburrâ. Umum. Mon lebur ka rèng ahli bhâghus, èpapolonga kalabân rèng bhâghus. Mon èpapolonga kalabân orèng ahli jhubâ', bhâkal èpakompola kalabân orèng ahli jhubâ'. Ka'dinto, non, artè dâri hadis. Sayyidina Anas è bâkto mèreng dhâbu ka'dinto, non, adhâbuwâghi, "Engko' molaè odi' sampè' engko' kennal Islam, sampè' dâpa' ka sa'at satèya rè, ta' toman bhunga, ta' toman jembhâr akantha satèya rè." Apa? Arowa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad ghi' bhuru è masjid. Orèng rè èpapolonga kalabân bur-leburrâ. Iyâ, apa mangka? Engko' lebur ka Sayyidina Abu Bakar, engko' lebur ka Sayyidina Umar, engko' sè lebur ka Sayyidina Utsman, engko' kalebur ka ashabin Nabi, engko' lebur ka Kanjeng Nabi, tanto engko' bhâkal èpapolonga. Oke. Tapè karè ka'dinto bânnè mujarradul mahabbah, ca'èpon ulama. Bânnè ghun sakadâr lebur torè. Lebur ka'dinto jhâ' sè ngakan ka-bungka. Ghâllu. Jhâ' sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kalabân Sayyid Muhammad Al-Maliki ka'dinto aghârâjhât dân ghun lebur terro asalam. Èngghi. Lebur. Tapè ka'dinto. Ghâllu. Dhâbuna Hasan Al-Basri, sè katèpo kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi jârèya. Ca'-oca'an "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab", orèng rèya èpapolong kalabân bur-leburrâ. Congo' bâdâ rahasia sè tersimpan è dâlem. Apa? Orèng rè bilâ lebur mostè atoro'. Orèng rè bilâ lebur mostè atoro' ka sè èkaleburi. Ghellâ' orèng mon lebur ka rèng jhubâ' mostè noro' bunte' ka kalakowan jhubâ'na. Orèng mon lebur ka rèng bhâghus, coba panjhennengngan cermet ka makè sifun. Coba panjhennengngan bâgi ka makè sifun. La man-noman, Pak. Ta' jârèya SMS, man-noman, ta' kèra noro'. Karna abâ' lebur ka makè sifun. Makè jhâu, makè sibuk, makè rèpot. Pagghun dâteng. La ka'dinto ca'èpon, orèng ka'dinto èpapolong kalabân modhu, "Alhamdulillah, engko' lebur ka ulama, engko' lebur ka Habib, engko' lebur ka Kanjeng Nabi." Oke, alhamdulillah, daripada bâji', alhamdulillah. Kèng mangkèn, al-mahabbah ka'dinto kasyajarah. وللشجرة الثمرة. Ca'èpon ulama, pangalebur ka'dinto padâ bân kajuwân. Kajuwân andi' buwâ. Sè èkaparlo kajuwân mon pao buwân, para rabu sè padâ molja. Dhâri ka'dinto mangkèn pangalebur ka'dinto buwân ponapa? Mampu atoro' dâ' ka orèng sè èkalebur. Èngghi, Pak. Ngabân ta' lebur ka'dinto. Ommaddhâ Nabbhi Isa dhâri lebur sampè' sembhâ, Pak. Tapè ta' èpapolong kalabân Nabbhi Isa. Karna ta' atoro' dâ' undang-undangnga Nabbhi Isa. Orèng Yahudi dhâri lebur ka Nabbhi Mosa. Nabbhi-nabbhi sè laèn ta' èangghep nabbhi. Karo nabbhi sèttong, Nabbhi Mosa. Dhâri lebur. Tapè karna kalowar dhâri atoranna Nabbhi Mosa, ta' èpapolong sè lebur ka Nabbhi Mosa pagghi' bân Nabbhi Mosa. Saka'dinto jhughân kaulâ ajunan lebur dâ' ka sahabat. Toro' bunte' torè parjuwanganna sahabat. Kaulâ ajunan lebur dâ' ka Ahlul Bait. Toro' bunte' lalampana Ahlul Bait. Kaulâ ajunan lebur dâ' ka ulama. Ghân ka imam ampun. Toro' bunte' torè parèntana ulama. Rip-mirip nè' sakonè', dâ-padâ nè' sakonè'. Ola talor noro' dâgghi' ka dâlem sowarghâ, Pak. Ulama asalat, abâ' abhâjâng, sanajjân bhâjâng abâ' ta' padâ bân bhâjâng ulama. Conto, ma' ta' padâ mangkèn, iyâ ta' padâ karo robân. Ta' padâ, sèttong conto. Mon bhâjâng orèng auliya, yakni ulama, Pak. Dhâri toma'nina. Dhâri toma'nina, Pak. Sambi molar ka Ghustè Allah aghili aèng socan, Pak. Bâlânon, Pak. Sampè' mano' gheddhi' bân bu-budun kèto nongko', Pak. Songghupèt aghili, Pak. Ngènom kabbhi. Dhâddhi sala ollè ibadah ka Ghustè Allah, ghi' ollè asadhâka ka mano', Pak. Ènto ibadana ulama, ènto ibadana rèng wali. Mon pas dhân kaulâ abhâjâng. Allahu Akbar. Apa rèng kèteran? Èsarghep, Pak. Èsarghep èpapajhuwâ larang iku. Èngghi para rabu sè padâ molja. Sèttong conto, Sayyidina Ali bilâ ampon, jhâ' sampè' asalat, Pak. Sayyidina Ali kan nèngalè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Halo. Ngetter, Pak. Aobâ pocet, Pak. Apa? Engko' èdhikaè bi' Ghustè Allah, engko' soro ngadhep. Engko' èdhikaè bi' Ghustè Allah, engko' soro ngadhep. Pocet Sayyidina Ali. Ta' kos adâremma, Pak. Mon kaulâ ajunan kèng terpaksa, duh, ya la adzan, kalakowan ghi' ta' marè, ta' la adzan è panglo. Ta' la adzan è panglo. Duh, ya la adzan asar, kèng kalakowan ghi' ta' marè. Ponapa conto? Mabâjâ sepeda motor palan maghrib marèn konjheng nakon makè hitam. Ponapa? Busin rosak, Pak. Ghi' ta' bhâjâng asar, koro èpabhuccè, busi ghi' ta' marè koro karè oso'na. Tako' ta' mèlo asar, teppa' karè bhâghus, Pak, dhuli abâcco, dinè patoto kemarin. Terros atakbir, Pak, Allahu Akbar. Sè nyaman busi roso marèn. Terros beri anu, Pak. Terros anu, Pak, anuan dhâggi', Pak, pasang, tinggal pasang dhâggi', Pak, trap tello kalè dhâggi', lepas odi', "Assalamualaikum, assalamualaikum." Berarti bhâjângnga èssè busi, Pak. Itu alhamdulillah, alhamdulillah. Ghân bâdâ kamiripan, Pak, daripada apa satinggal. Conto kenapa-napa, sibuk, Pak. Halo. Lah, mon bâdâ rasa bagus, Pak. Dan kaulâ onèng èpanggil, Pak. Èpakon ngimamè ka masjid Takalangan. Èto 3 taon ka sè mangkèn. Tabâbâs, Pak. Ngèdhing 11.30 dan kaulâ para rabu sè padâ molja. Ampon, telpon la rammè, Pak, ta' terangkat. Èangkat, lè telpon. Ènto nondhâng kaulâ berangkat lèbât Makkun. Santa' para rabu sè padâ molja. Arè Jum'at. Pokol 12 korang 10 dan kaulâ è Naguan kalao. Ya Allah. Ngacapak, Pak. Bârâ' jhâlân, tèmor jhâlân. Bânnè rèng binè', rèng lakè'. Jelas mata kaulâ ta' tarabung, Pak. Adâ' molè dibâkon. Adâ' molè dibâkon. Kènto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ghâlânon mangkèn, ghân rip-mirip, padâ bhâjângnga, mangkèn ta' pangghi ka kamma. Daripada abhunten, ango'ana bhâjângnga. Torè, tèro, ghân kèma mampun. Pola dibudin dhâggi'. Teppa' ka tolor nyo' anoro'. Aduh, swarga. Sanajjân bhâjângnga èangghep jhâng bhâjângan daripada abhunten para rabu sè padâ molja. Nah, kaènto, ngèrèng torè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa sè bhuto? Sè bhuto èpartahanaghi dhâlem nerrossaghi karèn odi' kènto. Ghân kèma mampun torè non. Parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Jâgâ aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Terrossaghi torè parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghân kèma mampun kaulâ ajunan. Aghâbung dâ' ka kalompo' sè bhendher. Noro' maso' dâ' ka kalompo' sè bhendher. Malè abâ' kènto non. Along-polong paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâbâna bhenderana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhi sè ponapa? È dhâlem acara maulid kènto, tojjhuwânna kèng ngambriya syafaat. dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Maka Kanjeng Nabi Muhammad ampon ajhânjhi, no. Maghâmpang dâ' kaulâ ajunan. "Man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa tang ommat nerrossaghi dâ' ka tang tradisi, sapa-sapa tang ommat nerrossaghi ka tang aghâma, sapa-sapa tang ommat nerrossaghi ka tang parjuwangan. Di antara parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad, torè toro' parèntana sè wajib bân sè sonnat, jhâuwi laranganna sè haram bân sè makro. Tanto kaulâ ajunan ka'dinto ampon andi' saksè, andi' buktè, andi' tandhâ bahwa kaulâ ajunan lebur Kanjeng Nabi Muhammad bânnè namong pangakowan, tapè èbuktè'è kalabân kanyataan. Ponapa kanyataanna? Èjâ-kajâ makè sengka sè bhâjâng asar. Ka'dinto dhâddhi buktè bahwa kaulâ ajunan lebur dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Èjâ-kajâ makè sengka bhâjâng maghrib. Ka'dinto ampon dhâddhi saksè bahwa kaulâ ajunan lebur dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Ghellâ' non por kèlap, sengka. Sè dâteng ka kanto ènto, tinggal telpon ghi' buru siful salabâ' solopso, ghun dâteng ka rowa dâri Toporo Tèmor, èngghi sè ngajhâk kaloppaè marèn. Ngoca' èngghi kalabân alos atè pegghel ta' empan kèrèmet. Èngghi. Namong èjâ-kajâ, èjâ-kajâ. Sèttong tako' ka Ghustè Allah, èngghi tako' ètok-tok. Artinya jhâ' tadâ' pertemuan, tinggal makè hitam èngghi, ta' dâteng dâri Payang. Èngghi. Dâri Payang, kèng tako' dhâggi' tok-tok èngghi èjâ-kajâ. Èngghi akhèrra talor nyo' panèka maso'. Pas sè raonèng, dhâggi' sè rot-pèrot kadhâ malik, ènto talor nyo' maso' ka orèng sè bhâghus. Akhèrra salamet dâri apoy naraka, ghâmpang maso' ka dâlem sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi sènga', ca' matorana sè palèng akhèr, pangalebur ka'dinto torè jhâ' namong pangakowan, tapè lebur ka pasèra saos, lebbi ka Kanjeng Ghustè harus bâdâ buktè bân kanyataan. Ponapa kanyataan sè palèng kowat? Atoro' dâ' tèngka lakon orèng sè èkaleburin, khusussa atoro' parèntana bân laranganna, èngghi ka'dinto ampon kaulâ ajunan andi' saksè andi' buktè, lebur ongghu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, moghâ mandhâr saka'dinto abâdhân. Sala lopot korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.